Good afternoon, good afternoon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Fellow Gambians, I know many, many Gambians are today watching the National Assembly because there is an important issue happening right there. Okay, they are on a break. I said, let me just come for maybe 30 to 45 minutes before they will resume back. My coming here is I want to know what Gambians are thinking about this supplementary budget of Mambury Njie. Because this is not for Gambia. It's for Mambury Njie and Adama Barrow. First of all, I will thank our National Assembly members, but I am not optimistic. I will thank them, but I am not optimistic. Let people understand. I have a reason. I have a reason. We have seen a lot of dilly-dally happening. Good points, arguments are coming. We are all seeing that. This is spot on, what they are doing. Mambury Njie need to explain to Gambians the money that Gambian people gave to him before bringing in another supplementary budget. Mambury want to see Gambian people to die gradually, slowly, slowly. Mambury is killing our country. Mambury has a family. Mambury's family are living in a golden life. We, the Gambians, need to be careful. Let us contact, let everybody watch your National Assembly member, what they are saying, what they are doing to this. If you see my reason of saying that, I am thanking them, but I am not optimistic, because at the end of the budget, Mambury, he is very smart. He thinks that Gambian people are dumb. His plan is not 1.8 billion. That is not his plan. Maybe Mambury is needing maybe 1.5 or 1.2. He will put a big denomination so that they can make some cuts. His target, he will get it. He is just looking fund for Adama Barrow's political campaign. Nothing but a political campaign. Baadiŋolu, n naata le doroŋ ŋa sutuŋ, n maŋ naa taa la jamfa la. N lafita ŋa moo bee le remind doroŋ. Nte, I engage my National Assembly member. Ŋa a engage le. Ŋa n taa, nte ŋa a engage le. We have a bitter, bitter discussion. Because some of our points are differ, bari biriŋ ŋa a remind, a faŋo ko n ye le ko, you are right. You see, ali ŋa diyaamu n na National Assembly membersolu ye. Ali ŋa diyaamu i ye. Je, karte fayoo kari naani, a maŋ wo faŋo sii. Mambury Njie ka ɲiŋ biiloo samba naŋ moolu ye supplementary, kodoo jelu le diita a la. N be National Assembly membersolu thank la minnu ye a loŋ ko i be Mambury remind kaŋ wo la. We have seen what Sana Jawara said. We have seen what Halifa Sallah said. Bari Halifa la kuwo, nte buka, nte jamfa la jee baake. A ye good argumentolu le ke. A ye good argumentolu le ke. But the important point is niŋ voting siita. Fo a be a ke la, fo a te a ke la, fo a be a fo la no, fo a be a fo la yes. Ɲiŋ ne mu pointolu ti. A ye good argumentolu le ke. No doubt about that. And thank you that ko Halifa have noticed that ko this republic is a half republic. A naata a fo ko he is apologizing to his brother because a ye a la brother respect le. The word is already gone. Niŋ Lawyer Darboe le ye ɲiŋ fo nuŋ bii, tombi Facebook bee naa tiita. But n ko ali ye le ko Gambia is blessed. Moo bee be i taa soto la le Gambia, miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara Gambia jee kaŋ at heart, i ka pretend moolu ye. Peacekeeping peopleolu, i ye a loŋ policeolu niŋ soojaroolu, niŋ n diyaamuta ali ye, ali ka finti, ali ka lipa, ali ka ŋaŋa, ali kati, ali ka n kuŋolu soo. Mambury Njie ko, ali ka taa ɲiŋ peacekeeping miŋ na, ali ka ali faŋolu develop domandiŋ. Ali ka livelihood soto ali la family ye. Mambury Njie is putting his eye on that money. A ko i ɲanta taxationo ke la ali kaŋ ne. Okay, fair enough. Saayiŋ, niŋ i ɲanta taxationo ke la on the people, minnu ye a loŋ ko they put their life across, they can die there. They can be handicapped there. Mambury Njie ko they have to put taxation on those people now. What about our people minnu ye a loŋ ko i ka travel, i ka per diemo receive? Why can't we put taxation on per diem? Muŋ na taxationo te ke la on per diem? Gambia, ali ŋa siinoo bula. I am just devastated. Niŋ nte ŋa Gambiyanoolu je, minnu ko i be tubaabuduu jaŋ ne, i ye tubaaboolu la sistemoo je, i ye a loŋ bankoolu ka taa ɲaamiŋ, developed countriesolu be taa kaŋ ɲaamiŋ. Je, wolu ko i ka Barrow la ɲiŋ government ne support. I am devastated. Ali ɲiŋ National Assembly juubee kuwo miŋ bi jee bii, a ka budgetoo samba naŋ, a ka a fo moolu ye ko magistrateolu, wolu ɲanta train la le, i ɲanta le i ye motoolu saŋ wolu ye pour supplementary budget. Is Gambia not, Gambia i taata daa wo daa lodgeolu bi jee le. Let them go to the lodges. I ye lodgeolu to, the Gambia government feed the bills. Muŋ na i be moto saŋ na wolu ye for 2 months? So after 2 months, what are they going to do with those vehicles? When our hospitals are there without ambulance. N ko, Gambiyankoolu, muŋ na na National Assembly te Mambury Njie ɲininkaa la? Wo ambulanceolu minnu naata nuŋ, i bota naŋ Turkey. Ŋa i je airportoo to doŋ, cargo flight ye i samba naŋ. Where are these ambulances? Where are these ambulances? Now a ka a fo moolu ye ko they need to buy almost 70 something ambulances just to go and parade it in front of voters. Ka a fo ko n ko ali ye a je le Adama Barrow ye ambulanceolu le saŋ ali ye. Adama is failing gradually and God is with us. God abaraka. Ala abaraka. Bari, nte maŋ optimistic baake de. At the end of the supplementary, i bi taa fo la le ko haa, ŋa cutsolu le ke, ŋa cutsolu le ke, ŋa cutsolu le ke. Mambury la target. You see, Mambury, a ka muŋ ne ke ɲinnu la? Mambury ye a muta le ko Gambiyankoolu doomuta le. Because ate doomuta le, he is wicked up to the core. That man, m be a kumaasi la le, ŋa a kumaasi, Mambury Njie, n ka a danka. I am telling you, dankaroo maŋ beteyaa. But Mambury is killing Gambian people. Hani bii, musu jelu le faata lopitaanoo to? Musu jelu le faata lopitaanoo to? Wo le ye a tinna Sana Jawara, ali ŋa duwaa a ye. Sana Jawara ye wo le fo a ye. A ko a ye ko, je, lopitaani miŋ hani bandageoo, moolu ka a saŋ ne. I ka taa patientolu le ka taa a saŋ. Gloveoo buka soto. Ŋa kodoo jelu le dii alitelu la jaŋ for health? Wo kodoo le. Wo buka explain. How many times to National Assembly ka Mambury Njie kumandi in the National Assembly, a buka soŋ na naa la faŋo, a ka balaŋ. I maŋ a je a naata short statement, a ye wo le dii doroŋ a taata sii. Because a ye a loŋ ne what is his plan. A ye a loŋ ne what is his plan. Ka magistrateolu train because of, i maŋ a je a ye wo trick samba naŋ, ka a fo ko haa, ni, because of the revising code. 15 million? How many vehicles? I be wo le saŋ na? Why i be wo vehicleolu saŋ na? Why i be wo vehicleolu saŋ na for those people? You see how they want to grab money last minute? Because they have all smelled the exit of Adama Barrow. Anduŋ God be, Ala be n deemaa la. Adama have to go and we will prosecute Adama. This is what Adama deserve. Je, ite bankoo kaŋ, ite faŋo naata i ko, ite be suula la the whole year, i be suula la 3 billion dollars la bankoo bulu pour domestic borrowing. Saayiŋ, wo domestic borrowing taata almost 11 billion. Again, you are coming with another 1.8 billion, i ko ŋa wo dii i la without explaining wo kodi doolu minnu diita ite la. Ali ye ɲiŋ kodoo cika, ali ye a dii Mambury Njie la. N ko ali bee ye a je le, hani fonkoo, hani procurement, niŋ i be contractolu tender la, n ko ali ye a je le i ka a ke ali kaŋ ɲaamiŋ. Because i ye a muta ko ali maŋ ke feŋ ti, Gambiyankoolu. Bai Lamin Jobe, Mambury Njie, Adama Barrow. I be naa la, because i ka contractoo dii jumaalu la? Hadim Gaye, Hadim Gaye give them a kickback. Hadim Gaye is sponsoring NPP. Fo ntelu ɲaa le maata? Saayiŋ, I'm sorry, because this budget is making me mad. I hope I'm a National Assembly member today. Billahi wallahi tallahi. Speaker faŋo be a miira la n ɲaa le maata. Because Mambury, nte te chance faŋo dii la a la, a ye naa a la wo daa sunkandiŋo diyaamundi moolu ye wo dulaa to. This is just crazy. Je, moolu, okay, the total rejection of the supplementary shouldn't be done. Because there are certain things minnu kummaayaata jee. For example, the emergency relief fund. That one is very important. Moolu be laariŋ, i buka duŋ buŋo faŋo kono. Moolu be laariŋ, i buka duŋ buŋo kono. Mambury Njie, koridaa jelu le be a bulu? Koridaa jelu le be a bulu? Just of recent, ŋa a moyi le ko Mambury Njie bought a compound in Tampa Bay in USA. Ate ye a soto Africa, a ye a soto Gambia, a ye a soto Senegal, saayiŋ a ye a soto America. Moolu la ɲantaŋ bundiŋo miŋ be i bulu Gambia, wolu buka i laa noo wo faŋo kono saayiŋ. Mambury have no sympathy for those people. A ye a kata, a ye Adama nene, a ye a nene fo a la musoo fanaŋ ke embassy worker ti. Saa ali la family, i wolu lee. Ali ŋa n na MPs-olu kumandi, i be break le la. Ali ŋa n na telefonoolu taa ŋa i kumandi. Ali ŋa n na MPs-olu watch who is going to support this rubbish. Halifa Sallah make good points. Bari komi ŋa a fo ɲaameŋ, and I will repeat it, m maŋ laa Halifa la at the end, niŋ i be voting ke la. How many supplementary a ka a faŋo daa bondi jee? And we need his voice and vote. You know? Ali ŋa n na MPs-olu kumandi saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. So police-olu niŋ soojaroolu, ali la peacekeeping, miŋ ye a loŋ ko, ali fanalu ka jiki wo la. I ko i ye taxation-o ke wo la. Mambury Njie ko they have to put taxation on that. Okay, saayiŋ, itelu la per diem-o duŋ? Let them put tax on that. President buka tax joo. President buka tax-o joo. A buka feŋ joo. And he earned the highest per diem. Woto per diem-o to, i ɲanta tax-o ke la wo to le. And all the other government officials, moo wo moo fintita, i taata i naata, i ɲanta per diem-o joo la. I ɲanta tax-o joo la. I ka n na per diem-olu taa, n na imprest-o miŋ fanaŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a murundi back to the accountant general, i ka wo fanaŋ taa i ka a domo. Corruption is just corruption. Niŋ i ka corruption-o ke Gambia, you are elevated to higher positions. Ali ŋa i kumandi, ali i kumandi, moo wo moo ye i la MP kumandi. M be miŋ fo la Barrow la brown envelope député-olu ye, Alhaji Jawara, that boy is rude. A kuluubaliyaata le, ate ye a miira ko a ka Gambiyankoolu le hadaa ɲiŋ. Bari m be miŋ fo la a ye, let him do whatever he want. A maŋ buu ke noo niŋ a maŋ ke point of order, point of order. Yes, what he is saying, he is attacking, ka a fo ko haa, the territory of Banjul doesn't even, n ko, Alhaji Jawara. I wouldn't go far because that boy, a maŋ moral le soto. A maŋ moral soto. Ate ye a miira kuluubaliyaa, wo le be a nafaa la Gambia. Those robbers, wo brown envelope député-olu. Député-olu are doing fine at the moment. Bari muŋ ne kummaayaata at the end? How much are they going to give to Mambury Njie? N ko, finance, Ministry of Finance ye kodoo miŋ ɲininkaa, i maŋ ɲaŋ na hani butuutoo dii la Mambury Njie la. Ministry of Works and Communication ye kodoo miŋ ɲininkaa, i maŋ ɲaŋ na hani butuutoo dii la Bai Lamin Jobe la. Hani butuutoo, i maŋ ɲaŋ na a dii la a la. I maŋ ɲaŋ na ambulance saŋ na. Ambulance-olu minnu bota Turkey, i lee. N ko, i be ambulance-o saŋ na, i ye moolu samba lopitaanoo to, lopitaanoo moolu ye i laa basoolu kaŋ duuma. Ambulance-o nafaa le, fo ambulance-o le ka moolu jaara baŋ, fo booroo le ka moolu jaara? Booroo te lopitaani miŋ to. Because Mambury Njie, hani ate la moo kuŋo ye a dimiŋ, they don't go to our hospitals. Ali Mambury Njie ɲininkaa, muŋ tuma la a laasita Gambia la hospital-o to. He goes to private hospital, niŋ a duuta i ye i la moolu evacuate. They have that facility. So Gambian people, ali ali la député-olu kumandi. Let everybody call your MP. Let everybody call them. This is an important situation. Ɲiŋ kummaayaa baata le. Halifa Sallah aniŋ Sana Jawara wolu ye kuma kiliŋ fo. N na debt juloolu, hani moolu minnu maŋ wuluu, they are part of that debt. Minnu faŋolu maŋ wuluu. But thank God, Halifa faŋo ye a fo, a ko First Republic, Second Republic, Half Republic. A ko Barrow la administration is Half Republic, and then he make a funny joke, laugh. But this is what he means. It's a signal. Niŋ Lawyer Darboe le ye ɲiŋ fo nuŋ bii, tombi Nancy Njie will be the first person to say that, yeah, it is unconstitutional to say that the republic is a half republic. You see? Now it's from your godfather, Nancy Njie. From your godfather, this word come from his mouth. Ŋa a fo ali ye le, i ye a loŋ Halifa, I follow him. N ka a follow le. You see, 2016, after the election, because Halifa was the mouthpiece of the coalition. Nte taata Halifa yaa le, I met him at his office. Wo luŋ fo a kontaanita baake. Because I did something, ŋa n diŋo le samba jee. N ko a ye ko, because This change is so important. N diŋo, n ko n batu naa a ye naa naŋ, so that he can learn about ko Gambia ye dictator le bondi in a way so that you can explain. A ye n faŋo ɲininkaa. A ko n ye ko, a niŋ n diŋo diyaamuta. A ko n ye ko, n kontaanita ɲiŋ na baake. Because dindiŋo will learn a lot in this. A te ɲina la ɲiŋ na. Ate kontaanita nte la kuwo la baake. So bari, biriŋ Halifa ko ate te position taa la, ŋa a ɲininkaa, n ko a ye ko i te position taa la, why do you want to be the president? It's a position. Why do you want to be the president? Because i keta flag bearer ti. You look convention hall, i boyita. Why? Why you don't want to take a position? Take a position. I ye mansakundaa ɲiŋ maakoyi. Ŋa a ɲininkaa, n ko a ye ko, i ko i te position taa la saayiŋ, why do you want to be the president? Anduŋ n ko a ye ko, Mr. Sallah, Honorable, if you become a president, you must hire some people. If they don't do good, you will fire and hire another person. Take a position. Gambian trust you. But he remained adamant because his wish was just to be the president. If Halifa become the president, is he going to be single-handedly being the president and ministers, directors and permanent secretaries? So you must take position. You must take position. I will thank the MPs. I kana ali nene ka a fo ali ye ko n ka taa sila dookuwo la. You see, nte niŋ n na MP biriŋ diyaamuta, a ko n ye ko bari, i ye a loŋ niŋ n balanta ɲiŋ sila dookuwo la, puru ka kodoo dii, wo bankoo tundoo moolu be kamfaa la le. N ko a ye a explain muŋ ne ye a tinna i balanta. Wo tundoo moolu mu hakilimaalu le ti. Kiyankoolu te a fo la ko, kaari wolu le balanta, wo le ye a tinna i maŋ ntelu la siloo dookuu. Wo kiyankoolu le ye a loŋ ɲiŋ government be maaɲaa miŋ na. A explain, a yitandi la ko, siloo de, wo kummaayaata Kiyaŋ ne, puru ka a dookuu. Bari saayiŋ teŋ, n te ɲiŋ kodoo dii la ali la foloo, fo niŋ electionoo tambita. Haa, fo niŋ electionoo tambita. Government wo government naata, then wo se a take care. Government wo government naata, wo se a take care. Muŋ ne ye a tinna i be a dii la i la saayiŋ? Muŋ ne ye a tinna i be a dii la i la saayiŋ? Because they think we are fools. I ka ɲiŋ ne fo ko, i ka development. I ye a loŋ, because African governments, itelu ye a muta le ko, i la moolu ka i nene through development la. Gambian people's livelihood is just crazy. Jaba bootoo 1,000 dalasi. Jaba bootoo miŋ ye a loŋ ko it was 400, 500, wo le mu nuŋ. Saayiŋ to 1,000. I maŋ a je the MP of Iliasa ye a fo jee, because a ye farming loŋ ne. A ko provinces, moolu buka lafi maanoo saŋ noo la. But Mambury Njie buka ntelu la ɲiŋ maanoo, 50 kilo maanoo saŋ. Mambury Njie, ate ka jasmine rice le domo. Niŋ a diyaata a ye a kuu, niŋ a diyaata a te a kuu la. I ye a ke rice cooker kono, a ye tabi, a ye a domo. Ntelu la musoolu ka maanoo tomboŋ fo i toŋolu ka lafi kati la. N na baamaa wolu ye maanoo tomboŋ fo i toŋolu be naa kati la. Ali ko n be caahaŋ kaŋ n na bankoo la tentiŋ ne. Fo ali ye a miira ɲiŋ ka diyaa nte ye le always to appear? Kuu le ka n hame, wo le ka n appearandi. Kuu le ka n hamendi, wo le ka n appearandi. I cannot do anything, but I can only talk. I can only talk. Saayiŋ i ye moo wo moo kumandi Gambia, a bee jamaa baa, i be a fo la n konoo le ka n dimi, n konoo be n bayi kaŋ ne. Because i ko n na saŋo muumee la, a be n faamata suboo miŋ ɲimi la, m batu ŋa a domo ɲiŋ bannaa saloo. Moo bee konoo ye a bayi. Because i buka suboo saŋ noo. Miŋ ye a loŋ ko, alitelu minnu be tubaabuduu jaŋ, sometimes ali ka suboo tabi le doroŋ just for decoration. Because a maŋ ke ko subu diyaa le mu. I ka taa moo faŋo yaa le, walla moo ye naa i yaa, ali ye suboo tabi, i ka a ɲori, i ka suboo ɲori a koto, i ka a fo a ye suboo domo. Ite be baluu la, ite ka pompiteeroo domo, walla i ye feŋ doo domo, because suboo ye i iiɲ le. Ba Gambia, a felenti saayiŋ ɲiŋ saloo tambita ɲaamiŋ, moo bee, niŋ i ye jamaa ko, billaahi, n ko niŋ n konoo maakuyaa loŋ, n konoo le ka n dimi. Haa, because i lafita le i ye suboo ɲiŋ, i faamata suboo miŋ domo la 1 year, i ye a replace for 3 days. Saayiŋ wo 3 days o will serve them again for another 1 year. Doolu be jee every 3 months i si suboo ɲimi. Doolu be jee every month, end of month, i si suboo domo. Moolu bee, suboo keta moo bee la problemoo ti. Mambury Njie maŋ suboo la problemoo soto. Mambury Njie wolu ka firiji fula saba le soto i la koridaa kono. Ɲewo niŋ a la firijoo, suboo niŋ a la firijoo, i ye wo niŋ maybe siisewo doolu mix. Itelu buka ɲiŋ maraa maraa siisewolu domo. I ka taa full siisewo le saŋ naŋ supermarketolu to. I ye kuntuŋ kuntuŋ, i ye a ke i la firijoolu kono. I ye niisoo saŋ, i ye a faa, i ye a ke firijoo kono. I ye baa saŋ, i ye saajiyo saŋ. I ye a bee ke firijoo kono. Niŋ i diŋolu jiita naŋ, niŋ i ye maanoo londi koto, i ko déedéet, man bugguma maalo. I ye i la mbindaanoo kumandi one time, i ko a ye ko suboo bondi, Afra dadaa ɲii ye. Ntelu diŋolu be hayi naŋ jee, i buka hani dirinkoo saŋ noo, hani wonjoo faŋo m buka a dii noo i la, because m maŋ sukuru soŋolu soto. I be last minute kodi ɲinoolu la de. Ɲinnu ye a miira i be moolu neenee noo la le. Niŋ Barrow ye moo woo moo neenee jaŋ, Barrow ye moo woo moo neenee jaŋ, Barrow miŋ wuluuta Mankamang Kunda, karasiina lampoo ye wo le mala. Barrow ye naa, a ye ite ɲaakuu, because saayiŋ ŋa a elevate, ŋa a sindi capitaloo to. Barrow ye ite ɲaakuu, ite maarii wuluuta lopitaanoo to, i ye lampoo mala, tac, electricity malata. Moo ye bo naŋ, ate ye bo naŋ wo Mankamang Kunda jana, a ka naa a ka ali ɲaakuu. He, woto Gambia alitelu, ali pareeta le. Ali n kana sii, ali ŋa n na MPs-olu kumandi, ŋa i engage politely. Niŋ i ye agree and disagree, i ye i la pointolu fo i ye. We are not in the time of development. We need something miŋ ye a loŋ ko n niita serious government. Government miŋ ye a loŋ ko, muŋ ne ye a tinna Halifa Sallah ye wo diyaamoo bee ke jee, muŋ ne ye a tinna a maŋ auditor reportoo samba naŋ miŋ ye a loŋ ko a be a buloo kono? Ate le ɲanta a kuwo samba la naŋ to the National Assembly. N na 823 million o filita. A be deeriŋ a fee, a budgetoo be a, a fonko, a reportoo be a bulu. Because i ye a dii ate le la, ate le mu select committee la head ti on that. Finance fonkoolu. Ate niŋ Sidia Jatta. Now Halifa himself is talking about the debt. You see how i ko i ka n neenee ɲaamiŋ. N ko ali ye a je le i ko i ka n neenee ɲaamiŋ. So ali ali la MPs-olu kumandi, ali niŋ i ye diyaamu, ali ye a yitandi i la ko, ntelu, we don't want to support this. Fonkoolu, judiciary, puru i ye taa ɲiŋ revising code la. Gambia bee niŋ moteloolu loŋ saayiŋ, i ye taa i laa moteloolu to, i ye biiloolu kii to the government. Government ye a joo. Anduŋ niŋ i be a joo la, any motel tiyo, a si a loŋ ko niŋ Mambury Njie la moolu naata i kaŋ, i ko i ko n charge 1 million la. I be i diŋolu le nakari kaŋ, i be dimbaa kesoo, i be wo le bula kaŋ i konoo kono, moo bee ye a loŋ ne, because niŋ i naata ali la moteloolu to, i naata i la workshopoo la, moo bee ye a loŋ ne i ka jelu le joo. So if revising code is going to happen in any villages or towns or any district headquarters, moo bee ye a loŋ ne ko loojoolu bi jee le, i si loo noo. Why buying them brand new cars? Saayiŋ niŋ revising code tambita 2 months, what are you going to do with those cars? Muŋ ne be wo ke la moolu ye emergency ti? When our hospitals are there, n na musoolu ka wuluu fali karaasoolu kaŋ. N ko, ali example dii Adama Barrow la. Ŋa a miira Japan bota n soo kaŋ taraakitoolu la saayiŋ saayiŋ. Adama ye taraakitoolu ke a taa ti. Miŋ diyaata a ye, a ye wo le ke taraakitoolu la. Fo ali maŋ wo je? Adama doesn't respect any protocol. Because i ka a fo a ye le ko, i be a fo la le ko ite le ye ɲiŋ ke. I be a fo la le ko ite le ye ɲiŋ ke. Ali n kana soŋ ɲinnu ye moolu feeyaa de. Ali n kana soŋ ɲinnu ye moolu feeyaa. Sila dookuwo ye ite laa jana, i te a ke la. I te a ke la de. I maŋ a je Hadim Gaye le samba, i taata wo kontarakoo dii a la in Kiang. Hadim Gaye miŋ ko, ate le be Banjul Road ɲiŋ, Banjul projectoo ɲiŋ, ate le be a pre-finance la. Fo ali maŋ wo je baŋ? Hadim Gaye maŋ ke Gambia diŋ ti. Even though fo a si naturalize baŋ, because a ye Gambian citizen le marry, so a si ke noo Gambia, a si Gambia diŋyaa soto noo le. Bari fo a ye wo le ke baŋ, m maŋ a loŋ. So this Poliisoolu niŋ soojaroolu, ali la peacekeeping, they are putting their eye on the little money ali ka miŋ soto. Niŋ ali fanaalu bota naŋ peacekeeping na, a ye a tinna le servicemen jamaa saayiŋ i ye koridaa soto. A ye a tinna le servicemen jamaa i ye i la life at least a falinta. Wolu ka kodindiŋo miŋ soto. N ko, poliisoolu niŋ soojaroolu minnu ka taa peacekeeping na, ali bo deeriŋ, ali la leadersoolu minnu, ali la keebaalu, i ka kodoo miŋ kuntu ali la peacekeeping kodoo to. Ali ti taa la baŋ, ali ye taa kuwo complain to the National Assembly baŋ? Ali taa National Assembly, ali ye ali la complainoo dii. I ka ali la kodoo le suuɲaa, i maŋ ɲaŋ na a taa la. You people put your life across peacekeeping. A ye a faŋo define le. There is a trouble. This is the reason why you went there, to maintain peace in those countries. It could be anything. It could be anything. Crossfire si ke noo le. They are sitting under their air conditioning. I ka ali la kodoo fanaŋ taa i ka a kuntu. Ali ti taa la baŋ ali ye a complain? Bari ali be deeriŋ. Niŋ ali duku, ali ye taa duku ali la musoolu ye buŋ kono. I la musoo be muŋ ne ke la? I la musoo cannot do anything. Ali ɲoo mobilize, ali ye a loŋ ne, ali ka kodoo miŋ, i ka miŋ kuntu ali la kodoo to, ali la headsoolu, i ka a ke muŋ ne ti, i ka a bula i faŋolu la jiboo le kono. Saayiŋ, government fanaŋ ko i be i ɲaa loo la ali la wo le kaŋ, puru ka taxationoo ke ali la. Yes, tax ɲanta joo la le. Which is not bad. Niŋ i ko ali ye taxoo joo, wo la, it's not bad. Bari saayiŋ itelu la per diemoo duŋ? Muŋ ne ye a tinna i te taxoo joo la i la per diemoo kono? I la professional allowanceolu minnu i ka a soto, alitelu buka wolu soto. Why can't they pay tax in that? Gambia minister, Gambia government, Gambia diŋolu le ka, hani mobile creditoo ntelu le ka a saŋ i ye. Mobile creditoo ntelu le ka a saŋ i ye. Gambia ministers, i ka koridaa full compound dii i la. Hani i ye a tara i be i la fansuŋ koridaa le kono, n ka koridaa dii i la. N ko ntelu le ka a fo n na leadersoolu ye, ali naa ali ye useless. Nte be ɲiŋ bankuŋ miŋ kaŋ jaŋ, Angela Michael is the head of the government. Ceremonial president le be jaŋ. Angela Michael have a consular arm. Niŋ a meeta session kono walla i ye programme soto, wo consular arm is like a palace. A si i laa noo jee, a la ofisoo bi jee. But she had a private home. A ka miŋ joo, ate le ka a faŋo la kuraŋo joo, ate le ka a la telephone biiloolu joo, a la suwo kono. But Gambia, we gave them all this. Why? Wo le ye a tinna, niŋ Ala ye faliŋo ke, mansakundaa miŋ bi naa, dookuwo be i bulu de. Because m be kuma jamaalu le fo la i ye de. Anduŋ n te a daŋ na foroo la, m be a juubee la fo ali be a implement la le. Niŋ ali maŋ a implement, n na television o le mu ɲiŋ, m bi naa sii la jaŋ ne koteke. Nte maŋ tara moo ye jee de. Of course, n ka political party le support, anduŋ daliila le ye a tinna n ka wo political party support. M be party o to le de. N ka party miŋ support wo le mu UDP ti, anduŋ UDP la manifesto wo le ye a tinna n ka i support, aniŋ i naata leadership miŋ soto to be the leader of that political party. Wo le daliiloo ye a tinna n ka a support. But first, the manifesto and the programs of that political party. Nte te ke la blind supporter ti. If Lawyer Darboe comes, ŋa a je a ka koridaa dii depiteolu la, a ka koridaa dii minister la, a ka telefonoolu niŋ feŋolu joo. Telephone line o be ofisoo kono le. N ka i joo kodoolu le. Ite la mobile phone o, ite a creditoo saŋ na i ye a ke a kono. N ko wo le ye a tinna, i maŋ keyaa Gambianoolu. Ŋa a miira wo le ye a tinna jaŋ, puru, there was a time, Gambia, i ko i ka 4G SIM cardoo le dii. 4G. M bee ŋa a loŋ ne what 4G is. They were cheating poor Gambians, bari jumaa le be i la right fight la? Because they are not paying any bill. Moo te i la right fight la. They don't feel the pain the poor people are going through. So niŋ Mambury Njie ka ɲiŋ bill siifaa samba naŋ, just 4 months before election. N ko ali ye a je le how Mambury Njie thinks that Gambian people are so dumb. A ka taa wo haftaanoo duŋ. I bee ka wo le ke. I bee haftaanoo kaala. Niŋ musoolu maŋ i kaala, i ye ibaadu. Ŋa a miira m bota ibaadu suŋo le muta la saayiŋ saayiŋ KMC. Sunkaɲo, Mrs Sonko Martin, Sainabou Sonko Martin. Ŋa a miira a ye hijab le. Niŋ sali waatoo siita jaŋ i la ofisoolu kono, i bee la ofisoolu soroŋ, i bee ye i la silipaasoolu duŋ, i ye salijiyo muta. You think that ko they have a good habit. I ye a tara a bota suuɲaaroo la, 12 million, a ye a bee suuɲaa. A naata sii a la ofisoo kono, a niŋ a la kaala. Sainabou Martin. Bari Sainabou Martin, wo maŋ ke Sainabou Martin na operation ti. Musa Drammeh, wo la operationo mu wo ti. Because i lafita le puru ka moo samba KMC, Talib be dookuu kendoo miŋ na this election year, puru i se a fo ko Talib involveta corruptiono le kono. Bari Ala ye moo miŋ tankandi, i be tanka la le. Talib, abaraka that you have exposed those thieves. Haa. How can you forge KMC la mayor la signature? I ka taa kodoo taa from the bank. In fact, fo wo ɲanta tara la a la suwo le kono saayiŋ teŋ. You see, Ablaye Sanyang, Ablaye, i mu n na keebaa le ti. Ŋa i loŋ ne, i ye n loŋ ne. Ablaye, do the right thing, please. Ablaye, ite, you are young. You can serve another 20 years in the police force. I keta Inspector General le ti. Fraud squad be jee le. Let them go for the woman. It is very simple. The evidence is there. Go to the bank. Ask for the document. You are a state police officer. They will give you the document. Who signed? I ye taa Talib yaa. Is this your signature? No, it was forged. Wo faŋo mu a fansuŋ crime le ti. Ali ka mune batu? Janniŋ ali bi taa la ɲiŋ prison policeo muta la, ali ye wo bayi in the service. A ye mune ke? Because of keebaa buka kaŋ faa, ka Ousainou Darboe jula, keebaa buka kaŋ faa. 2017, a ye wo laa. Bari 2017, Adama Barrow mu UDP le ti. Saayiŋ, Adama Barrow ye kumoolu minnu bee fo, ali a fanaŋ na videolu samba naŋ, ali ye a bayi. Adama, i faŋ bayi dookuwo la, because ite le ko, ite faŋo mu UDP le ti, ite ye wo fonfoŋ ne. The videos are there. Ite faŋo ye wo fo le. So mune be a tinna la ali be ɲiŋ dindiŋo bayi la a la livelihood? Bari prison police. Prison police. Gambia prison police is the most poorest prison police in the whole world. Gambia prison police. I ka mune soto? This woman will have a brighter future. God will open another door for her, either by parastatal or from an individual. A ye mune ke? The Police Women Association, i loota jaŋ ne, i ye Adama Barrow la tiisaatoo duŋ, i ye baana dadaa, ko itelu they are 100% Adama Barrow and NPP. What happened to them? Why all of a sudden Adama Barrow, Ousainou Darboe have to turn to be your enemy? Somebody that you call your mentor, your father, your political mentor? Because Ousainou Darboe, ite, Adama, ite le faŋo ye i ɲaa loo presidency kaŋ. Ousainou wo meeta a ɲiniŋ na le. Ite ye a ɲini saayiŋ saayiŋ. So diyaa kamma saayiŋ, i ko wolu le mu i la enemy ti. Niŋ i ye a noŋ bee ŋa ke i la enemy ti. Wo jumaa le ye wo kalama? Ite bota Mankamaaw Kundaa jana. How many kilometers ite niŋ moolu faŋo teema, ŋa i samba naŋ, ŋa i police, ŋa i kuu, ŋa i seneyandi, ŋa denika kendoolu dii i la, ŋa baluu kendoo dii i la. Fo n ka 150,000 dalasi dii i la puru i la daily domoroo. I maŋ kuraŋ joo loŋ. Ite ka luwaasi kaniŋo le ke, niŋ i futata Westfield, i ye taa tiya 2000 le, a minnu ka a ke pusupusoo kono, silipaasoo fo a ka wutu. I be taama la, i be taa luwaasoolu kaniŋ na, ŋa i falindi. Today, ite ko i ka Gambiyankoolu jooɲi ne la. This poor lady, this poor lady, i ye a muta, i ye a bayi dookuwo la. Just for what? Keebaa buka kaŋ faa, Ousainou Darboe jula. He, ite be moo bayoo ke la le de. Ite be moo bayoo ke la le. Because i ɲanta i faŋo bayi la le. You were dining and wining ko Ousainou Darboe is your father. I ko a ye londoo soto le. Ite le Adama Barrow loota i ko, niŋ Ousainou Darboe faŋo, niŋ luwaa be soŋ na a la, ite be presidentyaa ɲiŋ cika la le, i ye a dii a la. I ko i ka Gambiyankoolu le neenee with sweet words. Bii we have seen that ko ali ye dismissal letter dii ɲiŋ musundiŋo la le. Yankuba Sonko, i taata TRRC le ko, you have regretted your actions. You see, n ko i ye a je le i ye miŋ ke. Why i maŋ a fo Adama Barrow ko, it is not justifiable, nte te ɲiŋ bayi la? Sunkutundiŋo loota jaŋ ne, a ko, n ko ali ye Yaya Jammeh le bondi jaŋ, ali kana ɲiŋ moo siifaa sindi moolu ye jaŋ, ali a fo Bayitullahi ye ko i ye UDP motoo le niŋ time, bari a ye Adama faŋo ridicule le in her audio. A ye Adama jindi le to the lowest. Bari wo bi jee, i be a joo kaŋ, because at the end, a ka UDP le tiiɲaa. So ali ko ali ye a bula jee. Adama, saayiŋ niŋ faliŋo keta, when we bring these records, ite be muŋ ne fo la Gambiyankoolu ye? What are you going to say? Ɲiŋ musoo, musoo loŋ. Is it Fatou Bojang Fatty? Ali m maakoyi a too to. I think Fatou Bojang Fatty. Niŋ ɲiŋ ye diŋo soto, niŋ ɲiŋ taata a ye diŋo soto, fo ite ye a miira wo diŋo te ke la noo president ti? Walla mamariŋo faŋo si ke noo president ti le? History comes back. Adama, kuu kumaasi i be miŋ baŋ noo la. Don't create enmity for yourself. The Police Women Association, i la nataaloolu bii i be a janjaŋ kaŋ ne, wo nataaloolu juubee baŋ, i ye a fo i ye i bee bayi dookuwo la. Because they are supporting you. I te wolu bayi la. Why i be ɲiŋ poor woman, i lafita a la generation noo tiɲaa la. Yankuba Sonko, i taata TRRC le, i ye kumoo miŋ bee fo jee, i maŋ tooɲaa fo. And you are doing it again. What are you going to tell to Gambian people? Yankuba Sonko, you have more experience than Adama Barrow. Sako i ye luwaa loŋ ne, because you are a lawyer. You are a lawyer. Okay, thank you. Fatou Bojang Fatty, yeah, because I think the husband is Fatty. Abaraka, Mr. Lamin Toure. You know, so ali be ɲiŋ bayi la for what? Nte be miŋ fo la Fatou Bojang ye, there is Labour Department, hani i maŋ efficient, just for documentation. Taa jee, lay your complaint. Go to Ombudsman, lay your complaint. Go to your National Assembly member, lay your complaint. Kana daŋ suwo kono, moolu be i call kaŋ bii, radio stationolu be i call kaŋ, i ɲanta minnu ke la wolu ke. I ɲanta minnu ke la wolu ke. I ye kayitoolu muta i buloo kono. Because luŋo miŋ na, niŋ a diyaamoo naata, niŋ i maŋ kayiti soto, moo te i danku la. Niŋ moo wo moo niŋ Fatou Bojang ye kontaakoo soto, ali a fo a ye taa Labour Department. A ye taa, a ye a la kayitoolu samba, a ye complain. Niŋ i si Fatou Bojang bayi, Dou Sanno ka muŋ ne ke Mansakunda? Dou Sanno is a civil servant. Lamin Cham is a civil servant. Wolu minnu ka loo political podiumoo to, i ka Adama Barrow fo, i ka oppositionolu neŋ. Ousman Sow taata luŋo miŋ na TRRC, a ye a bee ke faniyaa ti jee, Ousman Sow of NIA. A ye a bee ke faniyaa ti jee. Adama ye taxpayersolu la kodoo taa, a bulata motoo la. Instead, i ka a loŋ wo le to ko Adama ate, nte maŋ a loŋ muŋ ne moo siifaa faŋo maa ti. A bulata motoo la ka taa Ousman tara la private residence. Ka taa wo congratulate. Ko i ye miŋ bee fo, i ye moolu minnu bee faa, i ye moolu minnu bee buutee, kuwolu minnu bee keta NIA, i taata le i ye a bee fayi ɲaamoo kono. Ŋa a miira niŋ Adama mu doo ti, Ousman bota nuŋ jee luŋo miŋ na, a be a fo la a ye le taa sii suwo kono foloo, fo niŋ n pareeta. Because i maŋ right soto to tamper with those things minnu ye a loŋ ko i ye i bee tiɲaa. But he doesn't do that. Sadio, if you want to join me, join me on Facebook, please. Niŋ i lafita join na, join me on Facebook because sambi n be a baŋ na, ŋa a miira sambi National Assembly be a start la. I want to watch this thing attentively. So woto, ali ŋa n na depitewolu kumandi. Hani miŋ ye a loŋ ko i la regiono to, depitewo miŋ bi jee, breakaway depitewo le mu. A ye 10,000 depitewo le mu, corrupt depitewo le mu. A kumandi for the purpose of evidence. A kumandi. Haa. A kumandi, hakili kiliŋ te hakili ti. Tumandoo i si a maarii hakiloo falindi noo le. Ali ŋa i kumandi, ali ŋa i engage. Emergency fund, puru i ye taa i ye moolu la buŋolu dadee. Wo is imminent. Wo ɲanta dii la le. Bari a kana dii mansakundaa la de. Ŋa a je le moolu be miŋ bondi kaŋ on social media, niŋ i ye a je n maŋ jamfaa kuwo to baake. Ŋa a je le, i ko fo Adama Barrow ye 250 dalasi le dii ɲiŋ moolu minnu ye disaster soto tentiŋ. N be a fo la Adama ye, a ye a baraka. A ye a kata le. A ye a kata baake. Bituŋ, wo tuta Gambiyankoolu le bulu saayiŋ. Ite miŋ be laariŋ banta, Adama ye 250 le dii i la, a ko puru i ye i la buŋo loo. Yaara Adama maŋ simentoo daa loŋ. Yaara Adama maŋ periyoo daa loŋ. Yaara Adama maŋ korgetoo daa loŋ. Dalasi 250, Angalee kodoo. Adama ye wo le dii ali la de. So Adama, ɲiŋ be laariŋ Kenebaa le to. I ye wo le dii baŋ? I ye jelu le dii? Because ŋa a moyi le Badibu area, i ko i ye 2 million le dii. Anduŋ disaster keta le every region. I ko Adama fansuŋ kodoo a ye wo le dii. I la vice president wo le ye a fo, Rabbi Sindi Elma. So is it that ko i ye wo dii le puru bankoo bee, bari itelu ko i ye a dii Badibu le la baŋ? Because 250 dalasi, je, moolu minnu la buŋolu boyita. Bari Adama, i beteyaa baata le. Bari ɲiŋ ne beteyaata. Ali ntelu le ka doŋ a ye de. Ali be a fo la, haa, i ye a loŋ president loŋ, mansakewo le mu, niŋ ŋa a soosoo, i ko i be n kuŋolu le kuntu la. Keebuu Caamu le ka wo fo. Keebuu Caamu. Niŋ i ye a fo, a ye taa Kumboo. Niŋ i ye ate fo doroŋ, a ye taa Kumboo. A taata Dende jaŋ ne, fo, Keebuu Caamu, i ka miŋ kumandi ko i ye i maakoyi motoo to, ŋa a loŋ ne, i ye a loŋ ŋa a fo i ye le. I ye a miira moto kuwo le maŋ ite samba nuŋ Adama Barrow ye. Ite te moto soto la. Anduŋ i ɲanta i ke kuu la, ite kana bula moto la, because ite ka naafikiyaa miŋ bee ke, ite ko ite mu alimaamoo le ti. I ka tara naafikiyaa la, niŋ i bulata motoo kono, motoo mu maasiibe feŋo le ti, Alamaa Ala ye a jamfee la. Alamaa Ala ye i tanka. Because niŋ i ye motoo soto niŋ naafikiyaa la, a maŋ koyi. Don't do it. You are a imam, n ka miŋ fo i ye, ŋa a loŋ ne. Nte buka kuwo maabo. I will tell you directly. I ka naafikiyaa le ke. Ite mu alimaami si, nte maŋ a loŋ minnu ka sali ite kooma. I don't just understand. Nte maŋ wolu le faŋo understand. Komi wo Musa Boto Sedi miŋ be, is it Tujereŋ? Tujereŋkoolu ko i ye diŋo dii wo la puru a ye i karandi nendiroo la. Tujereŋ Kombo Lansari diŋolu. A ka ali neŋ fo a ka bula ali la kaabiiloo la. A bota naŋ Guinea-Bissau. We gave him a better life. A ka naa ka fitinoo maŋ na bankoo kaŋ. Ali Keebuu Caamu maakoyi, a be moto kuwo le to de. A ka moolu kumandi le, ko taamaraŋo mu a la problemoo le ti, motoo. Ite be motoo soto la ɲaadii le? Jumaa le be motoo dii la ite la? Niŋ moolu ye i fo doroŋ, i ye finti, i ye Kumboo. I ye a tara i be bankoo bee duŋ na ɲoo kono. Je, i ye a loŋ nene ŋa a fo i ye jaŋ ne telefonoo to. Nte ŋa a fo i faŋo le ye telefonoo to. Niŋ i diyaamuta, n ko i ko i daa bondi moolu la president tomboŋolu to. N ko fo Yaya Jammeh, biriŋ a ka musoolu samba Kanilai, a ka ali sindi ɲaato, a ka a fo musoolu ye i doŋ, niŋ miŋ koomoo warata a ye kodoo dii a la. Fo ali maŋ tara jee, fo wo tumoo i maŋ ke alimaami ti? Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo Yaya ɲiŋ maŋ beteyaa? Muŋ ne ye a tinna i maŋ wo fo Yaya ɲiŋ maŋ beteyaa? Bari i ko niŋ n ko n be Yaya, ŋa Yaya bondi jee, i ko Yaya ɲanta Adama faŋ kaŋ kuntu la le. N ko Adama le faŋo mu chief ti. Because Adama ŋa wo le tambindi puru ka Yaya bondi. Bari ite ko niŋ miŋ ye president soosoo, wo kaŋo ɲanta kuntu la. Keebuu Caamu, ite ka Alkuraana siifaa ɲaadii le karaŋ? Ali kana moolu diŋolu kuŋolu turuneendi i bulu, because n lafita le n diŋolu ye Alkuraanoo karaŋ. Ali ka miŋ fo i ye, niŋ i ye a je ŋa a dii ali la puru ali ye i karandi, ntelu te i karandi noo la, n maŋ a loŋ. But there is a lot of controversy alitelu la kuwolu kono. Ali dammaŋolu niŋ ali be duŋ na ɲoo la, ali ye ɲoo hate. Wo maŋ ke ntelu la problem ti. Bari ali kana ntelu mislead. Can anybody tell me ni National Assembly kumaasita, please? Ŋa a fo a ye, n ko a ye ko, n na diyaamu telefonoo to Kebu Caam, n ko a ye ko, niŋ m be President Tomboŋ la, i ye i daa bondi jee. Ali ali daa bondi jee, ali ye jaamaŋo muta. N ko a ye m be Yaya bondi la jaŋ, ite ko i ye Barrow kaŋ kuntu. Saayiŋ i ka naa taa Barrow yaa, i ko n kana Barrow fanaŋ fo. Kebu Caam, what, ite ye wo base muŋ ne kaŋ? Nte naa diyaamu telefonoo le faŋo to de. A maŋ ke ko n siita Facebook le, ŋa a fo a ye de. Hani, n diyaamuta telefonoo le to, ŋa a fo a ye a tuloo kono. N ko a ye ko, biriŋ n pareeta conclusion, n ko a ye ko, wallahi Kebu Caam, niŋ i maŋ i boloo seeroo ke Gambiyankoolu la, n ko a ye nte te sali la i kooma. A ko n ye bisimilahi, a fo n ye teŋ. A ko n ye, n ko a ye nte te sali la ite kooma. Ali te a dulaalu juubee baŋ, Brikama marsewo kono hani naŋ, a bee ka ke potoo ti, a bee niŋ jiyo. Moolu ka taama wo le kono. Mamburen Njaay ka naa naŋ, a ka Gambiyankoolu le neenee. Ali ali la MPs-olu kumandi, m be daŋ na jaŋ ne to, I am sure ko sambi ɲinnu be a kumaasi la, ala baraka, ɲiŋ supplementary is a trash, anduŋ Mamburen Njaay la planoo mu miŋ ti, a maŋ ke 1.8 ti de. Maybe Mambure suulata 1.5 le la puru ka Adama Barrow la campaign-o sponsor, because Mambure don't want to, puru ka ke Gambia la finance minister ti, a lafita tu la wo le la. Because moo buka account. Baawo niŋ Auditor General ye i la dookuwo ke, niŋ i ye a dii, kuu buka fo jee. Halifa Sallah hani naŋ na kayitoo be a bulu, wolu ye complain-o dii a la ko ɲiŋ table National Assembly, a be deeriŋ a fee. A be deeriŋ a fee tek. Bari bii wo kay, Halifa le first taa. A ko, n na ɲiŋ republic is half republic, half republic. Ate le a fo. A ko the first republic have gone, second republic have gone. A ko now we have a half republic. A ye a ke jele muluŋo ti. A ko, no, you know, I respect my brother. He will know that it was just a joke, because I respect him. Kidi kesoo fayi, i ye a muta naŋ, i ye a murundi. I ye a juubee. Kidi kesoo, a fayi baŋ fo i be a muta noo la, i ye a murundi naŋ. Ŋa wo le muta i daa kono, kacap, ŋa a fayi foɲoo kono. Ko Halifa Sallah ko half republic. Niŋ Ousainou Darboe le ye ɲiŋ fo. Niŋ Ousainou Darboe le ye ɲiŋ fo. Tombi du, feŋke du saanoo fintita naŋ. Tombi du saanoo fintita naŋ. Haa. So, ala baraka, moolu, ali ŋa n na MPs-olu kumandi ŋa i engage kuluwo kono. We try to engage them, ŋa a yitandi i la ko miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ supplementary budget-o, judiciary taa, a ye taa ɲaamoo kono. Walla i ye committee londi, wo committee ye taa round, i ye a loŋ judiciary, judges-olu ɲanta tara daa wo daa to, i ye a juubee niŋ moteloo ti jee, nearby village or town, i ye taa, i ye stay wo to, i ye biiloolu ɲinnu bee dadaa, i ye wo biiloo samba naŋ, 15 million puru ka motoo saŋ wo la for what? I be how many vehicles le saŋ? How many judges? So after the revising code, wo kodoo be ke la ɲaadii? Wo motoolu be ke la ɲaadii? Fulanjaŋo fanaŋ, IEC is demanding about 80 million. 80 million IEC, IEC faŋo le ye a fo jaŋ, ali ye a moyi Sana Jawara la. A ko ate faŋo le taata IEC, the IEC i la heads-olu ye a yitandi a la ko, yes, diaspora was budgeted in that last supplementary. Bari Mambure Njie fintita ko diaspora maŋ budget wo to. So ntelu Sana Jawara ye miŋ fo, m be wo le taa la. Because Sana Jawara ko ate faŋo le taata IEC. Jumaa le be Mambure Njie la kumoo taa la? Mambure Njie miŋ ye a loŋ ko faniyaa doroŋ. Musti Jaa baŋ bariŋ. Imam Musti Jaa be deeriŋ. A te feŋ fo la. A bariŋ noŋ. Musti Jaa baŋ miŋ ka a faŋo ke rebeloo ti Facebook o to, a ka a ka tiimoolu bee le kaŋ. A ye a ke nte faŋo la le Gambia. A ye n call. Wo tumoo nte be drive kaŋ, n loota. N paakita. N ko a ye ko, yes, because n nene naa maŋ diyaamu. A ko n ye ko, haa, i niŋ Sana Jaaju. Ali ye nte too fo ali la programoo to. N ko a ye, yes. A ko, haa, ate le ye Ousainou Darboe loŋ ntelu ti. N ko a ye, we don't care. Fo i niŋ Ousainou Darboe le wuluuta buŋ kiliŋ kono. Bari i ye miŋ fo, i ye faniyaa le fo. Ŋa wo le yitandi i la. Haa, saayiŋ saayiŋ noŋ ali tele Ousainou Darboe loŋ, n ka a ye you can judge me. I nene maŋ nte loŋ faŋ. So how do you know ko saayiŋ noŋ nte ye Ousainou Darboe loŋ? N ka a ye ko hani i niŋ Ousainou Darboe wuluuta buŋ kiliŋo kono, you don't respect that man, you hate him. N ka a ye ko ntelu ŋa miŋ fo, i ko Ousainou Darboe taata Brikama marché wo malata, wo ye wo kodoo miŋ samba jee, it is political. N ko i ko yes, Ousainou Darboe is a politician, but a taata jee on humanitarian le la. Fo Mama Kandeh maŋ taa jee? Muŋ ne i maŋ Mama Kandeh taa fo? Why Ousainou Darboe? You know, n ka a ye ko i la hatred on that man, n ka a ye ite, i faamaa taata jaŋ ne, a ye appointment o taa Yaya Jammeh bulu, the chief rebel. Bari i buka wo fo. I buka wo fo de. N ka a ye niŋ i arata nuŋ ko Ousainou Darboe le ye dookuwo taa nuŋ, tombi saayiŋ, tombi i niŋ wo be tii la. You know, i ye a loŋ lastly a ye muŋ ne fo n ɲe, i ka a loŋ wo le to ko, he is senseless, Musti Jabang. Very senseless. Bii loŋ m be ɲiŋ fo la moo bee le ye jaŋ. Very senseless and stupid. A ye muŋ ne fo n ɲe? N ka a ye ko, look, I don't have that much time now. N ka a ye because m be drive kaŋ ne. A ko n ɲe ko, okay. N ko i be drive kaŋ ne. Ala maŋ i ye accident soto. N ka a ye amiin, n ka a ye Ala maŋ i ye Kairaba soto. This is what he told me. Billahi wallahi. A ko Ala maŋ ŋa accident soto. N ka a ye a baraka, Ala maŋ ite kayiroo soto. This is what I told him. I ka i hakiloo la dooyaa loŋ wo le to. This selfish sycophant. Anyway, m bari ŋa daŋ jaŋ. M bari ŋa daŋ jaŋ. Musti Jabang doo la kuwolu kay. So a bari noŋ Mambury Njie ti. This Mambury Njie is messing up with Gambian people. Bari i maŋ a je i bee be deeriŋ. Bari Adama Barrow, ali kana optimistic baake de. Until at the end of the supplementary budget, ŋa a juubee i be kodoo jelu le dii la Mambury Njie la. Wo le kummaayaata. So, ali abaraka baake, I thank you all very much for watching. Ali ŋa National Assembly juubee. Ali abaraka.